Il était une fois un arbre, pas un arbre extraordinaire, juste un pommier. Dans une petite clairière où l'herbe dansait doucement au vent. Chaque matin, lorsque le soleil effleurait la cime des arbres, un petit garçon venait courir jusqu'à lui. Il grimpait dans ses branches, comme on grimpe vers un monde secret. Il se balançait, riait, cueillait ses pommes rouges et croquantes. Puis il s'allongeait à l'ombre, les yeux tournés vers le ciel, inventant des rêves plus grands que lui. Et l'arbre était heureux, vraiment heureux. Chaque feuille vibrait comme si elle souriait. Un jour, l'enfant s'assit au pied du pommier et dit « Je veux de l'argent ». L'arbre surpris répondit doucement « Je n'ai pas d'argent, mais tu peux vendre mes pommes ». Alors l'enfant cueillit toutes les pommes, remplit ses bras, puis s'en alla, sans même un merci. Mais l'arbre resta là, les branches un peu plus légères, et malgré tout, il sourit, parce que l'enfant, lui, semblait heureux. Les saisons passèrent. Les fleurs du printemps laissèrent place aux feuilles de l'été, puis aux couleurs chaudes de l'automne. Et au fil des années, le garçon grandit. Il ne venait presque plus. Un après-midi, pourtant, il revint. L'arbre, à peine croyant à sa chance, laissa ses feuilles frissonner comme pour l'applaudir. « Viens grimper, viens jouer comme avant », s'exclama-t-il. Mais le jeune homme, le regard plus sérieux qu'autrefois, répondit « Je n'ai plus le temps de jouer. Je veux une maison. » Le pommier resta silencieux quelques secondes, puis dit « Utilise mes branches. Coupe-les. Elles sont fortes. Tu pourras construire ta maison. » Alors, sans hésiter, le jeune homme coupa, emportant ses plus belles branches, celles qui autrefois l'avaient bercé. L'arbre resta seul. Ses bras tendus vers le ciel n'étaient plus là, mais il se répéta encore. Si c'est pour qu'il soit heureux, alors ça en vaut la peine. Les années passèrent encore. Le vent semblait plus froid, les feuilles tombaient plus vite. Puis, un homme fatigué revint. Ses épaules étaient lourdes, son visage marqué par la route et les regrets. L'arbre, presque nu, tenta malgré tout. « Viens, repose-toi, grimpe à nouveau comme avant. » Mais l'homme secoua la tête. « Je suis trop vieux pour grimper. Je veux un bateau pour partir loin. » L'arbre baissa ses dernières feuilles, comme une larme qui tombe. « Coupe mon tronc, avec lui, tu pourras fabriquer ton bateau. » Alors, l'homme coupa, encore, et l'arbre ne fut plus qu'une souche, vide, silencieuse, mais au fond, toujours pleine d'espoir. Espoir qu'un jour, ils reviennent, pas pour prendre, pas pour construire, juste pour être là. Les saisons continuèrent à passer. Le printemps perdit un peu de sa lumière, l'automne de ses couleurs, et l'hiver semblait durer plus longtemps. Un jour, enfin, un vieil homme apparut au loin. Il marchait lentement, le dos courbé, les mains tremblantes, le regard perdu dans un horizon invisible. L'arbre, ou plutôt la souche, trouva encore la force de murmurer. « Je n'ai plus de pommes, plus de branches, plus de troncs, mais j'ai une souche. Viens, assieds-toi, repose-toi. » Le vieil homme s'approcha, posa sa main sur le bois usé, et un sourire fatigué étira ses lèvres. Ses yeux se remplirent d'eau. Il s'assit, et pour la première fois depuis longtemps, il ne demanda rien. Et l'arbre, même réduit à presque rien, était plus heureux que jamais, parce que l'enfant était revenu. Ceux qui t'aiment le plus ne crient pas, ils ne se plaignent pas,
ils donnent, encore, encore et encore, jusqu'au jour où tu réalises qu'ils étaient tout et qu'il ne reste plus que la souche.